In tukum adinga Pasian hong piak i pawlpi adingin gah phat mahmah ding Lai Siangtho pen Johan, Lungdamna Johan a lian 15 a neu 8na hi. I vekin a simkhawm dih ni. Khat, nih, thum. Gah tampi gah le uh cin ka Pa minthanna a kilangsak na hi ding uh a, keimah nungzui na hihna uh kilang ding hi. Tua manin the Father's glory and discipleship nam nih hi lai-ah Pasian nung i zuihna, Pasian gah i gah manin ah Pasian minthang bek tham lo-in ah ei zong amah nungzui hihna kilang ding hi cih pen tukum a Pasian in ah i pawlpi adingin ah hong piak ahih mah bangin tuni-in ah i gahna peuhpeuh pen Jesu nungzui na i hihna kilangsak bek tham lo-in ah vanah Pasian minthang ngiat ding hi cih pen tukum i bulphuhna hi-in ah tuni-in ah a li veina a zang ding hi hang. Hi-in ah tuni i Lai Siangtho simkhop ding, i bulphuh deuh ding ci-in ah Timote nihna a lian 1 a neu 13na simkhawm ni. Khat, nih, thum. Keimah tung panin na zaksa a man thute zui inla, Khazih Jesu tawh i kipawlna hangin i ngah upna le itna thu ah kiptakin om in. Paul in hih lai-ah na na hanthotna, a Mang lai bel hold on cihna, a yang a hold on cih pen na khol pak uh cihna zong hi in maw. A yang a hih a pen hold on cih ciang hih lai-ah bangte lenkip ding hiam cih a na gen nopna. Hih lai-ah Paul in sound teaching you have heard from me cihna hih lai-ah kei tung panin ah thuman, ei lai-ah bel a man a thute cihna, thuhilhna mante, kong hilhsate cihna hi ve. Sound teaching cih ciangin ah tua sound teaching cih pen mun tuamtuam ah kizang thei. In leitung thu ah gen le hang, thuhilhna khat peuhpeuh pen a nung ama en in ah, aw, hih pen kilawm kituak mah ei ci-in ah. A yang ah i gen nop hih lai-ah Lai Siangtho tawh i gen tak ciangin ah tapidawte adingin ah Topa kammal le hong hilhna thute kituak ding thupi ngiat hi. Kam khatin gen leng Lai Siangtho tawh kituak thuhilhna hih ding kisam hi cih a gen nuam hi hang ei. Tua manin ah hih lai-ah Paul in ka hilh thute Lai Siangtho tawh a kituak a mante zui inla ci e maw. In tua ciangin ah a man lo om leh zong, tuate pen bel paihkhiat ding cihna na genna hi. A yang ah a man a tua dan pen a gen om khol kei in ah, tua manin ah hih lai-ah kong thuhilhna a mante ci-in ah nasiatakin ah Timote kiangah na na gen hi. Bang hang hiam cih tak ciangin maw, vantung pan Pasian in hei ci-a mimal kim a hong hopih nawn lo hi ve. In ihmu in ah Topa tuzan hong hopih aw ci-a ihmu kei, thu ngen kei in ah ihmu suak kha. A yang hong hopih tuan lo cih khawng om veve. Tua dan a Pasian in direct a mihing hopih cih pen tam nawn lo. Tua manin ah i gen zelzel, mihaupa le Lazarus tangthu mah gen kik zel leng, mihaupa zong hell sung a tun tak ciang a mission vei kei ciang a, a mission dang zong hi lo in ah, a sanggamte mah phawk in ah, in Abraham kiangah, ka sanggamte nga tak om lai in, tuate va hilhsak ta peuh in kei kiangah hong tun loh nading cih hi zen ahi ve. A yang ah Abraham in bang gen hiam cih leh, Lazarus amah thokiksak dingin ah pai ding ci-a a sawl hi in ah, amah pai hang zong um kei teh. Amau adingin ah Moses le Pasian mizatte leitungah a omte thu na ngai peuh hen ci-in ah a na genna. Tua manin ah hih lai-ah Paul in ka hong hilh thu a mante ci-a a na gen pen, tuni-in ah pawlpi ah siate, makaite in Pasian deihna tawh hong kituak a hong kihilh leh Pasian tungtawn pan a hong hilh hi cih zong tuni-in ah i phawk theih dingin zong a kigen hi pah hi hang ei. A telsiam dingin ah Topa in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tua manin ah tua thu a mante lenkip a i nuntak leh tuni-in ah gah gah loh a phamawh hi ei, ute naute. Tuni-in ah i gah kei a leh Bang hang hiam cih leh kan kik le uh cin, hong kihilhte a kimang lo. A kimang lo ka cihte, a kihilhte a kimang lo na. Hong kihilh thu en mang lo i hih mana gah theih loh nam khat hi pah hi. Hih in ci-a hong kisawlte i hih loh manin ah i nuntakna sungah i nah lawh ding zah lawh theih lohna tampi tak om. Hih ken ci-a i hih teiteite i tuahsiat nading tampi tak hong om thei hi cih pen. Tua ahih manin ah hih lai-ah Paul in ah Timote kiangah nasia takin ah kong hilh thu a mante lenkip in ci-in ah na na gen a. Tua in ah i nuntakna ah gah tampi hong gahsak ding a, Pasian deihna mite mai-ah a lakkhia zo ding hi hang cih pen gen nuam hi hang. In Timote nihna pen Paul in ah Timote laikhakna hi. A nihna kitel mahmah, a tua zong puah phatphat zong kul nawn lo, gencian zong kul nawn lo. Timote pai thei lo, Timote kiang Paul pai nuam in pai thei lo ahih manin ah lai-ah a na khak. A hangin bang hiam cih leh Paul pen Roma in prison ci-in ah thawngkia, a yang in ah thawngkia ci-a tua sikdai ki-umna sungah a kia hi lo in ah, Paul pen thuman mahmah le citak mahmah ahihna thu thawngcingten theih ahih manin ah, na ut leh ci-in ah amah le amah inn khat sap in ah a pualam ah, Kawlgam dan le a cia choh suak ve maw. Inn dan a zang in ah tua tengah om in ah thu pia in ah bang hiam cih leh nang hih khua sung pan koimah pai thei lo ding hi teh, na pai ding nop om leh, na pai nopna om leh ko kiang hong zasak un ci-in ah ulianten a na gen dan. In prison ci-in ah thawngkia bel hi in ah inn sungah nuamtak a om theihna Rome khua om laitak ahi a. Amah i tangthu ah AD 66 kim teng hi in ah, tua hun laitak pen Roman Empire, Roman ukna sungah bang thu om hiam cih leh revolutionist ci-in ah, hih Jewish ten, Jew te in ah langpanna nasia takin ah om a. Tua hangin ah kumpi Nero in ah Jew te nasia takin ah bawlsia in, Jew te tua panin ah taimang theh kithehthang mang a, AD 70 tak ciang bangin ah bang ci piang hiam cih leh Jerusalem biakinnpi a vek a susia uh a, second temple maw, Jerusalem second temple, Solomon i temple nih, a nih veina a lamkikna pen susia in ah Western Wall ci-in ah nitumna lam a, ahi a bangpi bek, tua biakinn i bangpi bek na na om, a dang teng khempeuh cimmang zanmang in, thukham singkuang nangawn koi ah om cih kithei nawn lo, siangtho pen mun, siangtho pen mun cihte khawng zong kithei nawn lo in, tun nunga Jerusalem paiten thei ding in ah, tua siangtho pen mun ci-a a kikoihna mun pen bel tun dialkhute in ah Bali a a na lamna mun hi lai ve. In tua ahih manin ah thuthak ah tun tat Jerusalem temple lamkik ding ci-a a sawmsawm uh tun a kipanpan ta uh hi. En Lai Siangtho tungah en leng Ezekiel sungah na en leucin 14na khawng, 15na khawng, 19na tua sung tengah en leucin, tua tengah i Jerusalem biakinn a thum veina lamkik ding pen na na gen a, Daniel sungah dong gen om. Tua pen bang gen hiam cih tak ciangin ah, tua hong kipat tak ciangin a sawt loin leitung bei ding hun nai ta hi cihna hi zen ahi ve. Tua manin ah tun 2022 kum a kipanin ah hih Texas pan cowboy khua kua teng pai ngei, kei pai ngei kai ve. Bawng, ei lam a bawng sial cih dan pian zah dong a gol thei mahmah bawngte maw. Kei bang va en nung in ah, in tua lai panin ah Lai Siangtho tawh kituak lian a, bawng la san, a san suak ve maw, a mul a kang mal khat zong om lo ding a, a hih uh nga ciam maw, guk hiam maw khat pen amau tua 2023 kum a pan a amau Israel ah a na puak khin uh in ah, in tu laitakin ah processing bawl in ah, in tua bawngte tawh biakpiakna pia dingin, tua khit ciangin ah biakinn lam kipan ding cih pen tu laitakin ah Israel ah nasia takin ah thu om laitak hi cih zong hong phawksak nuam ka hi. Bang hang hiam cih tak ciangin ah biakinn den a a kisianna pen hih Paul, hih Timothy lai a khak khit a sawt lo a amah pen Rome ah thahna a thuakna hi ta hi ve. En, tua hi ciangin ah amah a dingah pen hih Timothy laikhak pen a tawpna, laikhak a tawpna, Timothy tungah a khak a tawpna mah hong suak ta in ah, tua manin ah ngaihsun leng thu tampi tak om a, en, hih a tangthu, amah i background thu pen a tomin ah tua teng na ciamteh le uh cin cih hong gen nuam ing ei. Tua manin ah dena kiptaka om ding, hoihtakin ah kong thupiakte len kipin a cihna bang hangin ah gen ai tam maw ci-in ah i et tak ciangin ah a neu giatna ah hih bangin ah na na gen a, i simkhawm dia, khat, nih, thum. Tua ahih manin i Topa thugen nading thu ah ahi a, ama thu hangin thong a kia keimah thu ah ahi zongin maizum het kei in. Pasian in nangmah tungah thahatna a hong pia ahih mah bangin lungdamna thu hangin thuakna ah zong a thuak nuam hizaw in. Dena mamangin a maizum pian ding cih khat gen hi ven maw? Bang hang cih tak ciangin ah i gel khat peuhpeuh ngah kei kha leng cih pen lunghimawhna om thei mah e. Maizumna pen kuaman thuak lawm lo. Maizumna pen kuaman deih masak pen hi lo. Ahi hang maizum pen kuaman thuak nuam lo. A diakdiakin ah hih lai-ah Paul in ah maizumna Jesu hangin ah, ahih kei leh lungdamna thu hangin ah thuak ding pen Timothy aw, lunghiang ken ci-a a na hanthotna hi ei, ute naute. Tua ahih manin ah tuni-in ah Topa thu hangin maizum ding khat peuhpeuh om khak leh lungdam taka Topa min tawh thuak ngam ding pen Paul in ah hih lai-ah tuni-in ah tha a na pia hi. Tua hi leh tua gah pen Pasian adingah a limci mahmah gah hong hi ding hi cih pen tuni-in ah a kiphawksak hi hang ei. Tua manin ah kua tengin ah Topa lungdamna thu hangin maizumna thuak hiam? Nungzuite in tampi tak thuak hi. Bawlsiatna, maizumna bek tham lo a bawlsiatna, a diakdiakin hih maizumna sungah a shame cih ciangin ah zumpih, daipih ngam lo cihna a na hi a. Tua manin ah Topa Jesu adingin teci i panna hangin, lungdamna thu i pulakna hangin ah zumpih loh ding hih lai-ah Paul in ah Timothy nasiatakin ah na na gen hi. I gensa mah bangin ah Timothy pen kum 30 kim khawng bek pha pan a Efesa pawlpi kem ah om a, Efesa pawlpi pen gol citaka gol hi a, Jew minam tampi om, Gentile mi bel tam citaka tam hi mai. En, a tamzaw a lang sang a tamzaw pen Gentile mite hi lai. Tua manin ah tua sungah mihau, mipil, misiam tampi om lakah amah naupang no khat hi lai, kum 30 cih pen Israel mite nungah zong kong gen khinsa. In, Pasian nasep khawng a kipanpan, Topa Jesu zong kum 30 cin ciangah a kipanpan. In, Israel-te i ngeina dan le kum 30 cin ciangah nasep a kipan. Nasep ka cihte, i leitung nasep a tuamtuamte le na professional, Pasian ading ahi zongin khat peuhpeuh sep ding pen a kipan ahihna. Tua manin ah amah adingin ah pen launa, linna tampi tak om kha ding. Tua cil, tua kampau leng bang a ci tam maw ci ei zongin, Paul in ah tua dan tua dan hilh in ci-a, a gente pen a mi, a maitang et ciangah, a nu a pa gual ahih ciangah gen ngam pha lo ding cih dan ahi zongin ah lunghimawhna tumtum om. In tua ahih manin ah Paul in ah Timothy kiangah Pasian in, den a nuai lamah simsuk le uh cin, Pasian in ei pen meidawina lungsim hong guan hi lo a, ci-a gen in ah. Tua pen meidawina cih ciangin ah hangsan kei in ah, na khempeuh ah va ki hero sak kei ding cihna na hi lo zaw in maw. Pasian thu teci panna ah, Pasian thu tawh kituak a thuhilhna ah, Timothy aw, na neu zenzen hang, nang nasep ding pen hih teng hi ve aw, ci-a a na hihnate ah na tavuan, ahih kei leh na mawhpuak pen tuate hangin ah maizumpih kenla, lungnemsak kenla, thanemsak kenla, na hih ding bangin ah hih in ci-a a na sawlna ahi ve. Tua manin ah a tamzaw hih lai-ah thuakna ci-in ah Paul in na gen a, Timothy nihna a lian 1 sung na sim le uh cin thuak nading pen hih takah zong thuak nuam takin ah thuak ding, hoih takin ah haksatna ahi zongin ah sang ding, lungkim takin ah, aw, hih pen Pasian in kei thuak ding a hong pia hi ve aw ci-a san theih nading cih hih lai-ah a bulphuhna hi. Tua manin ah Topa hangin ah maizumna i thuak leh zong Topa ading hi ci-in ah hih lai-ah Paul in ah tha a na piakna hi a, tua danin ah ei zong Topa Jesu Khazih lungdamna thu hangin ah i thuak a leh tua in ah i nuntakna sungah gah hong gahsak ding a, tua gah in Pasian minthanna hong nei ding a, ei zong, aw, hih pa hih ci thuak ngam pen bang hi mawk hiam ci-in ah mite in hong en ding a, Jesu nungzui i hihna pen hong tel ding uh hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah zong mimal kim tua ding a Topa in hong deih hi. Jesu nungzui na hihna kilat ding Topa in hong deih ngiat hi. Tua hileh vantungah Pasian minthang ding hi cih pen hih lai-ah a gen nuam hi hang. In Paul in hih lai khawng a mawk gen na hi het lo in ah, Luka a lian 9 a neu 26na ah Topa Jesu in ah bang gen hiam cih leh simkhawm ni leh, keima hang le ka thuhilhnate hangin a maizum peuhmah a Pa minthanna vang le a siangtho vantung mite minthanna tawh a minthangin hong paikik ciangin mihing Tapa zong amah hangin a maizum ding hi. Cih ciangin ah Topa Jesu, a minthang Topa Jesu hong paikik ni ci ahi ve maw? Tua ni tak ciangin ah Topa pen ei lamah hong ding ding a, hih pa pen ka thei hi hong ci dingin ah thusitna en thuak nawn lo ding cihna ahi ve. Tua manin ah hih lai Luka sungah ka gen zong hoih in, a yang Marku sungah a lian 9na sungah khat hong sim pak nuam ing ei. Oh, a lian 8, a neu 38na maw, hih lai-ah bel at keng in ah, Pasian thei lo a gilo hih mite lakah keimah hang le ka thuhilhnate hangin maizumin hong pulak ngam lo mi peuhmah a Pa minthanna le a siangtho vantung mite tawh a minthangin hong paikik ciangin mihing Tapa zong amah hangin maizumin pulak ngam lo ding hi, a ci hi. Tuni-in ah lungdamna thu, Jesu Khazih eite adingin ah hong sihna thu mite mai-ah teci i pan ngam kei leh Topa'n ei zong hong panpih lo ding cih hi zen hi, ute naute. Tua manin ah tuni-in ah Topa hanga i thuak dingte pen a maina mahmah hi lai. Bang hang hiam cih leh Topa'n den ah ei adingin ah hong thuaknate ngaihsun leng tua pen ei adingin ah a cihtak het lo. Tua na Paul in ah hih ka thuak ding nate le vanah Topa mai-ah tua ni cianga ka ngah ding thute ka ngaihsut ciangin ah cihtham ka sa het kei hi a cihcih pen tua hang ahi ve. Tua i muh theih tak ciangin ah tua i thuaknate pen aw bangmah hi kei ve e, i theih tak ciangin ah aw hihte pen kei adingin ah Topa nang adingin ah ahih nak leh hihte thuak ngam mah ning e a kici zo. Tua manin ah Paul i nuntakna tua. Tua manin ah den ah la zong i ngaihngaih mah bangin ah den ah Sumbawite hong sakna maw, mi li la sakna sungah zong in i sungah om Khazih hang hi bek hi, ute naute. Ei hang hi peuhmah lo hi. Ei hang hi peuhmah lo hi cih pen hih lai-ah a gen. Tua manin ah Topa Jesu i sungah om nak leh Topa adingin ah thuak ngam ding hi hang cih pen hih lai-ah. Tua manin ah Paul in ah tel lua mahmah ahih manin ah Topa Jesu kammal mah hih lai-ah a na gen ahi hi. Tua manin ah amah i kam genna Rom a lian 1 a neu 16na simkhawm leuleu ni le, khat, nih, thum. Khazih lungdamna thu hangin ka maizum het kei hi. Bang hang hiam cih leh tua thu in a masa in Judah mite, a nung ciangin Greek mite a kipan a um mi khempeuh gupna a ngah nading Pasian vangliatna ahi hi. Bang hangin Paul in ah lungdamna thu hangin ah maizumpih loh ding cih pen a gen tak ciangin ah, hih lai-ah Pasian vangliatna Jesu tungtawnin ah a masa in ah Judah mite tungah a dingah hong pai hi mah ei ve. Tua manin ah Kanaan numeinu bangin, Topa aw, ka tanu dam kei ve aw, hong et, hong veh peuh, hong veh ta dih ven, hong vehsak ta peuh ven ci-a a nget tak ciangin ah, uite, tate an ne, an piak ding uite pia lo ding ci-a a na gen cih pen, a masa a Topa Jesu pen Judah mite a ding bek a hong pai kim lai a, Judah mite in ah Topa Jesu hong san loh tak ciangin, a kim a ban mahte in ah hong pai dih aw, hong pai dih aw a cih tak ciangin ah, a tuate kiangah Topa hong pai a. Tua manin ah hih lai-ah a genna ah, a masa in ah Judah mite, Judah mite bel favorite ci ding hiam? Pasian in a teltuam mi ahih manin ah ahi ding mah ei ve. Aina, ei zong hamphatna om leh kua kiko masa hi a? Na vengpa ko masa maw? I vengte i ko masak leh i vengpa pen i sanggamte mah na hi ding ei ve. Thu hoih la hoih khat om leh pen kigen pen kua kigen masa hiam cih leh, i unau, i sanggam, i nu i pa, i kizoppihna mah bel kizasak in. Tua panin ah, a val tak ciangin ah, ei, i te lawmte zong phawk lo, ei, i sanggamte, i vengte zong ci-a a kigen bek hi in ah. Tua dan mah a Israel mite pen Pasian in a teel mi ahih manin, a tuate pen a masak a hong pai. Tua manin ah Mate lian 1na a neu 23na, Topa Jesu min a phuah nading pen a thu genna, amah in amah mite a mawhna panin honkhia ding ahih manin ah Jesu na phuak un a ci-a a na genna. A tua tengah amah in a mite cih pen Israel mite a cihna hi ve. Ahi zongin ah Israel mite in Topa Jesu na na sang lo ahih manin, a dang Greek mite cih, tua pen amau tua hun laitaka Jerusalem ah Greek mi tampi tak, mipil tampi tak omna tungtawnin ah tua hong piang hi a. Tua panin ah a um khempeuh ci-in ah mi khempeuh a huam. Tua manin ah tuni in ah Paul a teci panna, Paul mahmah zong Pasian in ah bang dinga sawl hiam cih tak ciangin ah, Gentile mite adingin missionary, lungdamna thu puak ding bek tham lo-in ah kumpite le uliante mai-ah teci pang dinga Pasian in a na teelna thu. Tua, dena i Lai Siangtho simna Timothy nihna khatna a nuai lamah simsuk le nung om a. Tua manin ah Pasian in hong piak, hong sawlnate khempeuh tua ni ciang dong a lenkip ding lam ka thei hi ci-a a upna a na genna. Ok, a banin ah pai ni in ah. Hih lai-ah Paul in ah Timothy a phatna, a pahtawina zong kimu a. Timothy nihna a lian 1 a neu 5na simkhawm ni le, khat, nih, thum. Na pi Lois le na nu Eunice in a neih upna bangte pawl mah lungsim takpi tawh na upna thu ka phawk a, tu-in zong nang sungah tua bang upna om hi ci-in ka ngaihsun hi. In a Mang lai-ah bel themcik khat kilamdang pian ci ni maw. I am reminded of your sincere faith. And then tua ciang a nuai lamah sim le, I am convinced ci nia, na mu hia? I am convinced is in you as well. Convinced ci ciangin ah, tua na upna neihna in kei hong lok zo hi, hi mawk ai ve. Ka lungsim hong la zo hi cihna hi mawk ai ve. Tuni-in ah i neih upna in kua convince, kua lungsim la zo hiam cih tuni-in ah ngaihsut ding khat hi lai-ah. Timothy pen den ah i gen mah banga naupang mah hi. Ahi hangin ah a kum tawh kituak lo-in ah a upna ah thupi mahmah. Tua pen kua le kua kiang pan a ngah hiam cih leh a pi Lois le a nu Eunice te tung pan a na san hi in ah. Home cell lai zong gen khin ing in ah, zani khangno hun ah zong gen ing in ah, tuni zong gen lai ing. Tu-in ah nute, pite, pate, pute thupi mahmah hi hang. Pu cih theih nading cih khawng a kimawk ngah hi zenzen lo hi e. Pasian in long life, nuntak sau tawh hong tuam man a pu cih za a kingah hi in ah. Tua manin ah pi cih za i ngah hi a. Tua manin ah hong piak, Pasian i hong piak letsong tate tute pen i got ding pen neih le lamte zong thupi lo ci khang, ahi hang ah upna hih lai-ah a thupi mahmahna a kipulak hi hang e. Tua manin ah Lois le Eunice in ah a neih bang upna bangin ah Timothy in zong nei cih pen ahi ding mah hi ve maw. Bang hiam cih leh a pi le a nu in ah nasia takin ah gam a lian penpen Jesu upna thu na na piakna thu hih lai-ah kimu a. Tua upna hangin ah Paul nangawn ka laisai ci-in ah kipakin lungdamna piangsak hi. Tua leh tuni-in ah i upna in, i upna in kua convince zo hiam cih pen tuni-in ah ei le ei i kidot ding hi. Tua manin ah hih lai-ah Manglai bel sincere faith ci-in ah, ei a bel lungsim takpi tawh upna ci-in ah ka na koih a, a na kihkilh a. Sincere faith cih pen a taktakin ah sincere cih pen lungsim siangtho mahmah cihna hi ve. Siangtho cih ciangin ah bangci siangtho hiam cih leh ip nei lo, sel nei lo, ahi bangbang a gen ngamna pen sincereness kici hi ve. Tua manin ah lai khawng i at tak ciangin ah you are sincere ci bilbel in a yang a, a tungah pen zuau pawlkhat khuak cih khawng zong om thei mawkmawk ahi ve maw mihingte. Hen ka cihte a thu a i genna a yang ah sincere cih lian i a khiatna lian pen nungah zong gen ngei khin a, Kawlte in ah biaung kici a, bangmah kihel lo, kala bangin leh white, siangtho mahmah. A yang ah pawlkhat sincere ni bel ka cih del bangin ah siangtho mahmah in a yang a vom hi vet se maw. Tua pen siangtho mahmah in lungsim siangtho. Tua nga Mate lian 5 sungah en leng lungsim siangthote in bang ci ta, Pasian mu ding uh hi cih pen. Bang hang hiam cih leh mah lungsim siangthote bek mah, tua lungsim siangtho tawh upna i neih tak ciangin ah tua upna pen upna siangtho hong suak hi. Upna siangtho i cihte upna siangtho lo zong om tuak hi maw. En tua pen dam in ah gen kik ni in ah. Hih lai-ah Paul in ah Timothy i upna, a upna neihna pen aman siangtho takin ah, aw hih bang Pasian deih upna hi cih pen teltakin a muhna hi-ah a na pulakna. Bang hangin ah hih thu gen ka hiam cih teng leh Pasian sungah upna neihna a siangtho om mah bangin ah a siangtho lo zong om thei hi cih pen kimu thei hi. Tua manin ah dena i simna sungah, i Lai Siangtho bulphuhna sungah keimah tung pan na zaksa a man thute zui inla, Khazih Jesu tawh kipawlna hangin i ngah upna le itna thu ah kiptakin om in. Kiptakin om theih nadingin Topa kammal i zaknate bang kisam hiam cih tak ciangin ah Khazih sungah om upna le itna, tua pen kikhen thei lo hi ute naute. Upna ka nei hi ci-in ah itna nei kei, itna nei kei leh a khiatna om lo. Tua manin ah Korintu masa lian 13 sung na sim le uh cin, upna bangzah ta in na neih hangin ah itna na neih kei leh bangmah kimang lo hi ci hi ngiat hi lian. Piakkhiatna bangzah ta in na pia zongin itna na neih kei leh a mawkna hi ci-a na na gen. Tua manin ah upna pen itna, itna cih pen koi pan hong pai hiam cih leh Pa Pasian kiang pan hong pai hi a. Tua itna tungtawn in ah Topa Jesu i grace hehpihna hong i ngah a, tua tungtawn in ah hong kihilh thute ka laisai hi taktak mah ei ci-a a kihold thei, a kilenkip zo pan hi. Tua manin ah tuni-in ah Topa thu i letkip zawh nadingin Jesu Khazih sungah i neih upna le itna a foundation pi hi cih zong tuni-in ah a kiphawksak pahpah hi hang e. A kitel thei hiam thei keng maw? Tua manin ah hih upna le itna a kigawmkhop tak ciang bekin ah Topa thumaannate pen kilenkip zo pan hi. Tua pen Topa hong itnate i ngaihsut kawm a, aw, Pasian in hih zahtak hong it a ci-a upna hong khangsak a, tua upna khanna tung panin ah, aw, Topan tua deih ve e, tua hong sawl ve e ci-a hong kihilhnate tungtawnin ah, aw, hi mah e ci-a kitaksang pan hi e, ute naute. Tua a genna hi. Tua manin ah, dena i gen sincere faith i neih theih nading pen hihte i zaknate tung panin ah Topa itna tawh i ngaih tak ciangin, aw, hi mah ve e ci-in ah a kitel toto hi. Tua dingin a zomah Paul in bang na gen hiam leh, eite sungah a hong teng Kha Siangtho in a hong ap thuhoihte limtakin kem in ci-in ah na na gen peh lai. Kha Siangtho huhna lo tawh kikem zo lo hi, ute naute. Tua manin ah guard ci-in ah hih lai-ah Mangkam a gen a, ei pau in ah kemcing, kepcing kul ahi. Pasian hong piak, hiah, guard the treasures ci-in ah, hiah, treasure, na manpha. En bel na manpha i cihte bel leitung na manphate hi in ah, a hiang hiah a gen pen Kha Siangtho tungtawn panin ah hong piak letsawngte hoihtakin ah i kepcing ding kisam hi ci-in ah hih lai-ah Paul in a na gen. Bang hang? Kemcing kei leng maw, hong guk taksak ding a kimang thei lua hi. Tuni-in ah Pasian hong piak na talentte Topa ding na zat kei leh hong beibei ding hi a, kizang thei nawn lo ding ciang dong om thei hi. Tua manin ah, hiah a zang thei lo mi nih Paul in ah Timote thuhilhna sungah na gen a, a lian 1 a neu 15na simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Na theihsa bangun Asia gam sunga om mi khempeuh in kei hong nusia uh a, tuate lakah Phygelus le Hermogenes te zong kihel uh hi. A min a lo cih pen hih lai-ah Paul in na a sakna zong om kha dingin um ing. Tuate a nihna a tel, tel citaka tel mahmah ahihna zong hih lai-ah. Hih Phygelus le Hermogenes te pen Paul tawh nakpitaka kithuah ngei in, a hiang a nunglam ciangah Paul thuhilhte zui nawn loin, bang hang cih tak ciangah nunglamah zong sia siam hong pai lai zong gen khin ta, ken zong tampitak gen khin in ah, hih Efesa pawlpi ah false teaching, a man lo thuhilhna tampitak om a, pawlkhatte in ah sum deh ngah nadinga ahi, pawlkhatte in ah Paul a mimal mahmah a mutdahna tawh thuhilhna a tuamtuamte na na hih ahih manin ah, tuate lakah hih tegel zong na na puk kha a, bek tham lo a, Asia gam sungah mi tampitakte in ah, mi khempeuh ci lai mah tawh, mi khempeuh in kei hong nusia ci. Ngaihsun le uh cin Paul a pai kawikawi ahi in, a hiang a nung pana pawlkhat in ah na na phial in ah, na na hih in ah, false teaching, dena i gen bangin ah, thuman a man lo a thuhilhnate a lut tak ciangin ah amah nangawn nusia cih pen Paul dinmun ka ngaihsut tak ciangin ah, aw, tuni a ka thuakte pen bangmah hi kei e ci a kei bang kihehnem zo. Tua manin ah hiah Phygelus le Hermogenes te pen Paul i thuhilhnate na na zui nawn loin, dena i gen false teacher, a man lo siate thuhilhnate na na zui in ah, to Paul a na lehpanna thu kimu a. A hiang in ah tua sung panin ah khat, Onesiphorus a cih pa bel Paul in na pahtakna, hiah 16na gen hi, simkhawm ni le, khat, nih, thum. Onesiphorus in tamveipi kei hong lungnuamsak ahih manin Pasian in a innkuan bup hehpihna thupha pia ta hen. Ka thongkiatna hangin amah maizum lo a, Rome khua hong tun ciangin kei hong muh matengin hong zongpa hi. Hih lai-ah Paul in a na pahtak khat na na om a, tua pen Onesiphorus cih mipa hi a. Amah pen Paul cih bangin ah Lai Siangtho tawh kituakin ah nungta in, Paul thugente ngai-in, bek tham loin ah a Paul mahmah zong, aman a mimal mahmah zong a na muhpihna hih lai-ah Paul in na na ciamteh a. Rome khua a tun tak ciangin ah, ci maw, Rome khua bel amah va pai hi lo, Rome le Efesa pen bangtan gamla hiam cih leh en leu cin hi ah. Rome i cih pen hua a dawn ah, hi ah, hi ah tuipi tampi tak om la, hi lam, tuipi pen hi lam tawn ding maw, hi lam tawn ding, hi khawng tawn thei la nin cin maw. Hi ci pai ding a, hi ah pai ding a, hi ah ci leng nai het lo hi ve. Na mu hia, hi ah Rome le Ephesus khua pen. Hi tan a gam a pai a va kimu ding cih pen ngaihsun leu cin, amah i Paul tungah bangzah ciangin ah amah muanna nei ci ding hiam? Ahih kei leh Paul tungah bangzah ciangin ah amah lungkimna nei cih pen a kilang ahi ve. Tua manin ah, nei ah Rome panin ah Ephesus pen a nai het lo, leilam tawh zong a tung hi lo, tui tawh pai kul lai cih pen. Hin tua hun laitak bang pen baih het lo ding. A hiang amah, hih ci-a a pai bel hi lo maw, Rome khua hong tun ciangin kei hong muh matengin hong zongpa hi ci ahi ve maw. En tua manin ah amah vai dang khat zong khualzin kha hi ding ahi ve. En ahi zongin ah, Rome khua Paul om ahi teh Paul tawh kimuh loh phamawh hi ci-a Paul zong en thu le la tampi tak kikuppihna zong om kha in cin. En tuhun ciang bel mi tampi takte in ah, Sia Min Thangte nung khawng pum zuihzuih in pawlpi khawng thusim nawn lo pawlkhat zong om in, tua dan hi lo maw, hih pen maw. Khat veivei te i kitheihkhialh khak ding in, hih pen amah Paul pen thuhilhna, amah pen evangelist manin ah a pai kawikawina, a tawpna bel tun Rome ah amah a na khatna, a tunna ah, a na paina thu a na genna hi maw. In tua ahih manin ah kemcing ding bang hangin a kisam hiam cih tak ciangin ah, Johan a lian 10 a neu 10na Topa Jesu hong genna i theihsa hi. Simkhawm ni, khat, nih, thum. Gutate pen a gu ding, a that ding le a siasak ding bekin hong pai hi. Kei ka hih leh tuute nungta maimai hi bek hi loin nuntakna cingtak a neih theih nadingun a hong pai ka hi hi. Hih lai-ah Topa hong paina le gutate paina nam nih in ah na na kigen a, dena i gen nop pen hoihtakah i kepcing ding kisam hi, Topa hong piak siamnate. Tua hi kei leh gutate in ah gu ding, that ding, susia ding cih pen dawimangpa nasepna hi lian. Tua manin ah i kepcing kei a leh Peter sungah dawimangpa in nisimin ah humpinelkai bangin hawkin kua tapa ne ding hiam ci-in ah zongzong hi ci mawk ahi ve Satan pen. Tua manin ah tuni-in ah Topa thu sungah kiptak ah i om kei a, Topa thu, sound teaching, hong thuhilhna mante hoihtakah i letkip kei a leh hong netum ding dawimangpa in hong zongzong ahihna tuni-in ah a kipulak hi hang. Tua manin ah tuni-in ah nang thupi ngiat hi teh. Na ngaihsutna, Topa ngaihsutna tawh, Topa deihna tawh a kipelh khak loh ding. Kim le pam pan hong pai kha ding hi. A tuamtuam hong pai kha ding. Tuate na zak ciangin ah, ei, ahi lote pen hi kei ci-a na na nial theih pah ding thupi. Tua manin ah Late khatna sungah thupha ngah minam, thupha ngah mi cih pen a man lo thugente tawh tukhawm lo hi leh a, a man lo thu peuhmah deih lo ding, a mante bek deih ding ci-a a na genna. Tua a man cih pen dena i gen sound teaching, Topa min tawh thu man hong kihilhte hoihtakah i ciapteh ding thupi hi cih pen hih lai-ah gen nuam hi hang. Tua ciangin ah hih lai-ah thungetsakna thu tawh kisai, tuate i gift, Pasian kiang pana i san letsongte a neu 6na a na genna. Tua ahih manin nang tungah ka khut nga in thu ka hong ngetsak lai-in nangmah tungah Pasian hong piak siamna na sosuah nadingin ka hong phawksak hi, ci-in ah Paul in ah Timote na na gen. Hih lai-ah thu nam nih om a, khutngak thungetsakna cih pen Paul in ah a mawk zatzat hi lo in ah, ordination ci-in ah Mangte in ah, hin thupha piakna, hih Pasian nasep nadingah ciaptehna lim hi cih zong hih lai-ah kiphawksak hang e maw. Tua ciangin ah Lai Siangtho dangte ah pen khutngak thungetna pen Peter-te, Johan-te, Sawltak sung bangah en leng zong tampi tak na na om a, tua pen Jesu a sanna, a muanna tungtawn in ah khutngak thungetsakna a neihna tampi tak zong om mah. In hih pen khutngak thungetna cih pen siampi thungetna nam hi cih zong tuni-in ah a kiphawksak hi hang e. In tua mah bangin ah thungetna gen i ciangin gen lai leng hi a, Timote masa nungkal a i simna sungah a lian 5 a neu 22na sungah Topa na a sem dingin kipsakna in khut nga in thungetna pen kuamah tungah zang mengmeng kei in, ci-in ah hi a, Paul in Timote kiangah na na gen. Tua manin ah khut ngak thungetna pen a thupi mahmah hi. Tua manin ah mawk zat ding hi lai zang loin, Timote aw, nang tun pawlpi kem siampi dinmun na hih ciangin ah, na muh peuhpeuh ah thupha hong piaksak ta hen na cih mengmeng ding zong hi lo hi. Hih pen khut ngak thungetna cih pen Pasian adinga a ki-ap a, a sem taktakte ding ading beka a ngetsak ding hi ci-in ah hih lai-ah na na genna. In tua pen khut ngak thungetna pen tuhun ciangin ah mi tampi takte in ah tel lo in a zat dong tampi tak om in, in Lai Siangtho ah hih danin ah a na gen hi cih pen a kiphawksak hi hang. Tua manin ah ute naute, thungetna zong tampi tak thupi a, a beisa hun in ah ei Khamtung gam ah in pawlpi ah siate kicing lo ahih manin tua lai khawngah upate in ah, in Tedim gam bang a khawk a hi in ah khawk sia ci a, tua pen kum khat a vial khat maw, vial nih maw a pai zawh leh hat mahmah uh in ah khawk sungah khua tampi om ahih manin tuate bangah sia khat in ah tua dan ah pai in tua a pai zawh loh hun teng khempeuh upate, no tua teng na na hi un ci-in ah a kivaikhak a, a kisemsak hi in ah tua tawh pawlpi a kiduan pen a kipaito suak hi in ah. In tua pen i bangci ding a, i tangthu hoih lo ci ding hiam? Tuhun ciang dongah pen tua pen pawlpi khawngah pen kalsuan dan man lohna tampi tak na na om toto in, in tua pen na na hi lo hi cih pen kiphawksak kawmkawm leh pawlpi nasepna khawngah, Pasian nasepna khawngah ei sep ding mun tekah i sep ding pen thupi a, in i hih dan ding, i sep bawl dan ding tawh thungetna a kipanin a khat i sep i bawl ding khempeuh pen a munmun ah i sep ding pen nakpi tak thupi hi ci zong hih Paul i thuhilhna sungah a kimu thei hi. Tua ciangin ah a tawpna lam hi ta hang e. In tua manin ah tuni a i thubulphuh Timote nihna a lian 1na a neu 13na ah bang hiam i lepkip ding, gah tampi i gah theih nadingin i zak hong kihilh thumaante Jesu sungah upna le Jesu itna tawh i letkip ding a thupi ngiat hi, ute naute. Tua manin ah tuni-in ah i zak kammalte Topa Jesu hong gen tawh kituak mah maw? Lai Siangtho sungah Pasian hong hopihnate tawh kituak mah maw cih pen hoih takah entel a, hong kihilh thumaante ahih nak leh Topa upna le Pasian itna i neihnate tawh tua lenkip a i kalsuan nak leh i gah, gah takpi ding hang a, gah khat bek hi lo, gah nih bek hi lo, gah tampi gah ding a, Kha Siangtho gah nam kua khempeuh i gah ding a, tua in ah vantungah Pasian a minthangsak bek tham loin leitungah ei zong Jesu i hih, nungzui i hihna kilang ding hi. Tua manin ah Paul in ah hih dan a a sepzawhna, a bawlzawhna pen Timote nihna sung mah na khawl lo hong sim pak ning e tua. Hei ah bel a nawn keng inah. Bang gen hiam cih leh, a neu 10. Tua ahih manin hih bang teng a thuak ka hi hi ci. Paul inah thuakna, Roma thongkiatnate a kipanin zong a vek a gen a, in a thuaknate khit ciangin ah, ahi zongin ka uppa ka thei a, kei tungah hong piak thu tua ni dong hong kepsak ding hi ci-in thei ka hih manin ka maizum het kei hi. Tuni-in ah Topa gah deih bangin ah gah theih nadingin ah hong maizumsakna tampi tak om kha ding a, tua maizumnate maizum het lo-in ah Topa ading ahih nak leh thuak ding ahi zongin thuak ding a, sep ding ahih leh zong sem ding a, tua pen dena la i zaksate om mah bangin ah eite i lametna ahih leh tua ni ciang dong Topa in ah i sep i bawlnate hong ciamtehsak bek tham loin, tua ni ciangin ah i thaman hong piak ding i up Jesu i thei hi ci-in ah, ka thei hi ci-in ah Paul in a gen mah bangin ah, tua upna neih a, tua theihna le lametna tawh sem a bawl a gah tampi gah a, Topa minthangsak a tate mimal kim i theih nadingin Topa in mimal kim thupha hong piaksak ngiat ta hen. Khai leh i hun zawh bawl hi ta ni in ah, mipi dingto in ah, ka uppa ka thei hi cih la, dena Paul in ah ka thei hi a cih mah bangin eite zong a thei hi hang e. Hen tua la i theihna la in ah sa ding hang a, hong kepsak ding, Topa adingin ah i sepkhiatna khempeuh Topa in hong kepsak ding, Topa adingin ah i suplawhna khempeuh Topa in hong kepsak ding, Topa hangin ah i thuak maizumnate tua ni ciangin ah maitaina, minphatna tawh Topa mai-ah a sang dingte i hihnate phawk kawmsa in ah tuni-in Topa lungdam sing e ci-in ah i zak Topa min tawh hong thuhilhnate khempeuh lenkip a gah tampi nisimin a gah dingin Topa in mimal kim thupha hong piaksak ngiat ta hen.